Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ уыдон сты ацы нацпроекты нысӕнттӕ. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндаггон службӕтӕ ивынц бордюртӕ, фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ уынджы цырӕгътӕ. Республикӕйы проект ӕххӕстгонд цӕуы 2010 азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кодтой 80 уынджы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Титовы номыл уынгмӕ фӕзилгӕ алы шофыр дӕр хорз ӕмбӕрста, ӕнӕкъуылымпытӕй кӕй нӕ ахиздзысты, уый. Бахъуыд-иу сӕ дзыхъхъыты алывӕрсты ацӕуын кӕнӕ къуыппыты раз ӕрлӕууын. Ныр та ам фӕндаг цалцӕггонд ӕрцыд. Не сфӕлдыстадон къорд сфӕнд кодта куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнын, хуымӕтӕг авджы дон ныккӕнгӕйӕ. Уынгыл райдианӕй кӕронмӕ ӕрцыдысты. Дон-иу базмӕлд ӕрмӕстдӕр аразгӕ къуылымпыдзинӕдтӕ куы ӕвзӕрд хӕдтулгӕйы размӕ, уӕд. Титовы номыл уынджы фӕндаг цалцӕггонд ӕрцыд фарон. Ацы районы ма сног кодтой ноджы цалдӕр фӕндаджы, уый Толстовы, Яшины номыл ӕмӕ Августы цауты номыл уынгты фӕндӕгтӕ, ӕдӕппӕтӕй та сты 34, уый ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы. За прошедшие годы у нас был проведен ремонт таких основных магистралей, как проспект Коста, проспект Доватора. Дальше были большие работы по улице Весенней, где была проведена реконструкция. Фӕндаггон службӕтӕ ӕрмӕст фӕндаджы цъар нӕ ивынц, фӕлӕ ма ивынц тротуартӕ ӕмӕ хӕдзӕртты алыварс зӕххы хӕйттӕ, ивынц бордюртӕ, фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ уынджы цырӕгътӕ. Иудзырдӕй архайынц, цӕмӕй фӕндагыл канд цӕуӕн ма уа, фӕлӕ ма уой ӕдас. Программа работ, то есть какую улицу выбрать, готовит администрация местного самоуправления нашего города. Она утверждена еще в 2019 году в основных чертах. И по мере того, как происходит реализация этих проектов, вносятся какие-то ежегодно, какие-то коррективы. В частности, после многочисленных обращений граждан по тем или иным улицам. Фӕндӕгтӕ азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕй кӕнынц, уый бафиппайдтой шофыртӕ дӕр. За последние несколько лет качество дорог стало намного лучше. Например, такие улицы, как Ардонская. Определенные улицы, например, в исторической части города требуют ремонта еще, такие как Кирова, Миллера, Карла Маркса, Ленина. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нал бахъӕудзӕн. Тагъд рӕстӕджы сцалцӕг кӕндзысты Ленины, Ватутины, Марковы, Тамайы-фырты ӕмӕ Бутырины номыл уынгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дыууын объекты. Республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы фӕдыл комитет рагагъоммӕ фӕдзӕхсы, шофыртӕн сӕ цыд рӕстӕгмӕ кӕй фӕкъуылымпы уыдзӕн. Мы обращаемся к водителям с просьбой понять нас. Придется искать маршруты объезда. И тем не менее дорожники делают все для того, чтобы как можно быстрее провести ремонт. И зачастую улицы мы полностью не перекрываем для движения, а просто ограничиваем движение. Очень многие работы проводят дорожники в ночное время. Национ проект ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕххӕстгонд цӕуы 2010 азӕй нырмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кодтой 80 уынджы, уӕлдай ӕргом аздӕхтой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, уыдонмӕ. Ӕрвылаз федералон бюджетӕй ацы хъуыддагӕн рахай кӕнынц 500 милуан сомы, республикӕ та фӕндӕгты цалцӕджы нысанимӕ рахай кӕны ӕхцайы фӕрӕзтӕ 700 милуан сомы. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.